Witam wszystkich, to już 5. odsłona serii Historia starożytnego Egiptu. Jest to seria wyjątkowa, bowiem w sposób chronologiczny przedstawiam Wam całą historię cywilizacji egipskiej od narodzin, w zasadzie od czasów prehistorycznych, od czasu neolitu, przez kolejne dynastie, obrazując w ten sposób cały progres i też momenty kryzysowe, jakie cywilizacja egipska napotykała na swojej drodze. Myślę, że jest to seria unikatowa nie tylko na polskim, ale i na światowym YouTube, jednak nie jestem pewien, ponieważ nie oglądam innych kanałów historycznych, żeby się nie sugerować i zachować swój styl. W dzisiejszym materiale omówię Wam losy kolejnego przedstawiciela wielkiej, czwartej dynastii egipskiej. Mam na myśli Hefrena, autora dwóch wielkich egipskich budowli. Mowa tu o piramidzie jego imienia oraz o tak zwanym Wielkim Sfinksie. Co do Wielkiego Sfinksa, istnieje bardzo wiele tez i głosów, że rzeźba ta jest starsza od całej cywilizacji egipskiej. Takie komentarze pojawiały się też pod wcześniejszymi filmami. Postanowiłem nieco zgłębić ten temat i spróbowałem odpowiedzieć na to pytanie w tym materiale. Nim zaczniemy, standardowo dwa ogłoszenia. Po pierwsze, jeżeli nie widziałeś poprzednich filmów z serii, koniecznie obejrzyj je przed tym odcinkiem. Zyskasz dzięki temu wiedzę na temat tego, jak cywilizacja egipska powstała i jak to wyglądało od czasów wspomnianego neolitu. Po drugie, możesz stać się częścią projektu historycznym to poprzez wsparcie kanału na Tipli lub zostanie patronem na Patronite lub YouTube. Wszystkie środki przeznaczone są na rozwój kanału, a jak sami już wiecie i widzicie, jest co rozwijać. Tymczasem przenieśmy się ponad 4000 lat wstecz na tereny starożytnego Egiptu. Po panowaniu Dżedefre i potencjalnych, krótkich rządach księcia Baki na tronie Egiptu zasiadł Hafre, znany także pod greckim imieniem Hefren lub w zależności od wymowy Szefren. Panowanie króla pozostaje tematem sporów. Kanon turyński milczy na temat ilości lat spędzonych na tronie, Maneton stawia natomiast na 66-letnie panowanie. Najbardziej prawdopodobnym jest, że Hefren królował od 24 do 26 lat. Jako syn Hufu i młodszy brat niedoszłego króla Egiptu, księcia Kawaba, a także króla Dżedefre, nowy władca miał wysoko postawioną poprzeczkę. W kontekście rządów syna budowniczego największej egipskiej piramidy w historii nie wiemy zbyt wiele. Podobnie jak w przypadku ojca, i tutaj próbują przyjść nam z pomocą wielcy greccy historycy i jednocześnie wielcy hejterzy większości władców czwartej dynastii. Mam na myśli Herodota i Diodora. Grecy nazywali Hefrena despotą i okrutnikiem na miarę swojego ojca. Podkreślali, że Egipcjanie cierpieli pod rządami tych dwóch władców łącznie przez 106 lat, co raczej nie jest prawdą, bowiem jak już wspomniałem, obecne ustalenia typują łączny okres panowania tej dwójki na mniej więcej połowę wskazanego przez Greków czasu. Niestety, nie dysponujemy innymi podaniami, które przybliżyłyby nam dokładnie postać Hefrena. Grekom nie sposób w pełni wierzyć, bowiem pisali ponad 2000 lat po śmierci przedstawicieli czwartej dynastii i nawet zasłyszane, miejscowe legendy przez tak długi okres czasu znacząco odbiegały od rzeczywistości. Ponadto tak widoczna, wielka niechęć pisarzy do twórców największych budowli Egiptu budzi podziw i jest śladem pewnej ideologii, a nie obiektywizmu. Mimo to podania greckie traktowane są jako źródło poznania historii Egiptu. Między ich twórczością a czasami, które opisują, minęło mniej więcej tyle samo czasu, co od dnia dzisiejszego do lat, w których tworzyli ci historycy. Mogli oni dysponować kronikami, które wcale nie musiały przetrwać do naszych czasów. Jednak ogólny wydźwięk ich słów i tez jest raczej baśniowy. Nie wiadomo, kim była matka Hefrena, ale władca darzył wielkim szacunkiem królową Meritites, co potwierdza jedna z inskrypcji, stąd przypuszczenie, że to jej dzieckiem był Hefren. Istnieje też teza, że matką władcy była druga lub trzecia żona Cheopsa, królowa Henutsen. Wiemy, że Cheops brał śluby ze swoimi siostrami, co pozostawało w zgodzie z egipską tradycją, a Hefren mógł być owocem właśnie takiego związku. Do dziś przetrwały pewne podania o strukturze wewnętrznej administracji państwa egipskiego za czasów rządów tego wielkiego budowniczego, co daje nam pewien wgląd w życie elit tego kraju w okresie czwartej dynastii. Kilka ważnych stanowisk w państwie objęli bliscy krewni Szefrena. Stanowisko wezyra pełnili książęta Nefermat, Anhaf i Minkhaf. Nefermat był wnukiem faraona Snofru, Ankhaf jego synem, a Minkhaf synem Hufu.
Tak więc to wpływowe stanowisko piastował kuzyn, wujek i brat naszego bohatera. Taki podział stanowisk jasno obrazuje, że najważniejsze stanowiska w państwie czwartej dynastii sprawowali przede wszystkim członkowie rodziny, jednak na stanowiskach zarządczych nie brakowało także przedstawicieli miejscowej elity i arystokracji egipskiej, co wnioskuje się z dowodów odkrywanych w nekropoliach. Niestety niewiele wiadomo o panowaniu Hefrena i jego losach polityczno-militarnych. Na omawianie dziejów politycznych poszczególnych władców jeszcze przyjdzie czas, bowiem kolejne dynastie są pod tym kątem zdecydowanie lepiej poznane. Najwięcej o panowaniu Hefrena mówią nam jego wielkie projekty budowlane. Hafre jest autorem, a raczej inicjatorem drugiej co do wielkości piramidy zarówno w Gizie, jak i w całym Egipcie. Król odpowiada także za budowę świątyni w dolinie, świątyni grobowej oraz za wzniesienie wielkiego Sfinksa, jednej z najbardziej charakterystycznych budowli starożytnego Egiptu. Przyjrzyjmy się bliżej tym projektom, bowiem są one najlepszym źródłem poznania historii samego Hefrena. A zaczniemy od piramidy jego imienia, czyli drugiej największej budowli faraonów, tuż po wielkiej piramidzie Cheopsa. Wraz z ogromnym pomnikiem kultu swojego ojca, mniejszą piramidą Menkaure, o którym porozmawiamy w kolejnym odcinku, oraz z wielkim Sfinksem, budowle te tworzą kompleks znany powszechnie jako piramidy w Gizie. Wysokość budowli wynosi obecnie 136 metrów, co jest wynikiem mniejszym od pierwotnej wysokości oscylującej wokół 143 metrów. Czubek budowli był zatem o około 3 metry niższy względem wspomnianego grobowca Cheopsa, jednak przebywając w Egipcie czy oglądając zdjęcia kompleksu w Gizie, można odnieść wrażenie, że konstrukcja Hafre jest wyższa od tej Hufu. To złudzenie wynika z faktu, że piramidę Hefrena wzniesiono na terenie wyższym niż jej starszą sąsiadkę. Ponadto piramida nie utraciła swojego wierzchołka, a kąt nachylenia ścian bocznych nie jest tak ostry jak w sanktuarium Cheopsa. Położona na południe w stosunku do pomnika ojca, piramida w starożytności wyróżniała się przede wszystkim wyglądem. Wykonano ją z dwojakiego rodzaju płyt, podczas gdy górne fragmenty, zachowane w części do dziś, pokrywały płyty wykonane z wapienia, dół piramidy wykonano z użyciem czerwonego granitu. Wspomniany już w tym materiale Herodot określił ten materiał pstrym kamieniem etiopskim. Podczas budowy zużyto ponad 5 milionów ton kamienia w postaci bloków wapienia, które połączono ze sobą bez zaprawy murarskiej. Bazą budowli pozostaje kwadrat o długości około 215 metrów. W piramidzie wyszczególnić możemy dwa wejścia usytuowane w ścianie północnej, z których w dół, do środka budowli, biegną dwie opadające galerie. Te przechodzą płynnie wykuty w skale korytarz, z którego można dostać się do komnaty grobowej króla. W środku, w komnacie, znajdował się piękny sarkofag króla, umieszczony tam przed momentem ukończenia piramidy. Taki wniosek płynie wprost z jego wymiarów. Przeniesienie sarkofagu z ciałem króla nie byłoby możliwe, ponieważ jest on znacznie szerszy niż sam korytarz. Niestety, w momencie odkrycia w 1818 roku płyta wierzchnia sarkofagu leżała rozbita na dwie części obok niego, a wnętrze okazało się puste. Piramidę otwierano na przestrzeni tysiącleci wielokrotnie, stąd nie dziwi zrabowanie jej komnat. Podobnie jak w przypadku innych władców, nie tylko czwartej, ale i wcześniejszych dynastii, rabusie nie oszczędzili również ciał faraonów. Jak na razie nierozwiązaną zagadką jest to, gdzie te ciała się podziały. Wzdłuż linii środkowej piramidy po południowej stronie znajdowała się piramida satelitarna, ale prawie nic po niej nie pozostało, poza kilkoma blokami rdzenia i zarysem fundamentu. Zawiera także dwa schodzące korytarze, z których jeden kończy się ślepym zaułkiem z niszą, gdzie odkryto rytualne meble. W kompleksie znajdowało się ponad 50 naturalnych rozmiarów posągów Hefrena, ale zostały one usunięte i przerobione, prawdopodobnie przez Ramzesa II. Od piramidy na długości około pół kilometra biegnie grobla, prowadząca do świątyni w dolinie, która jest bardzo podobna do świątyni grobowej. Zbudowano ją z megalitycznych bloków obitych czerwonym granitem, a podłogę wyłożono alabastrem. Na zewnątrz postawiono ogromne bloki, niektóre ważące ponad 100 ton. Choć świątynię pozbawiono jakiejkolwiek wewnętrznej dekoracji, została wypełniona symboliką,
na przykład poprzez dwoje drzwi otwierających się na przedsionki dużej sali z kolumnami, w której w podłodze znajdowały się opróżnione miejsca, w których w przeszłości znajdowały się posągi Hefrena. I te kolumny zostały już niestety zrabowane. Czas na omówienie Wielkiego Sfinksa. Ta wyjątkowa rzeźba, dziedzictwo starożytnego Egiptu, jeden z symboli całej cywilizacji, należy do tematów niezwykle kontrowersyjnych. Osobiście uważam tę konstrukcję za najpiękniejszy okaz sztuki Starego Państwa. Zacznę od tego, co mówi nauka, ale poruszę także wątek różnych teorii, które pojawiają się wokół budowli i co ciekawe, nie muszą być wcale wyssane z palca. Sfinks w przeciwieństwie do piramid nie był budowany blok po bloku, lecz został wyrzeźbiony z pojedynczej i jednolitej masy wapienia, którą odsłoniły prace wykopaliskowe w kamieniołomie w Gizie. Mając około 20 metrów wysokości i około 73,5 metra długości, jest to jeden z największych i najstarszych monolitycznych posągów na świecie. Nie znamy oryginalnej nazwy tego dzieła. Termin Sfinks wywodzi się z mitologii greckiej i oznacza lwa z ludzką głową. Wszedł w życie około 2000 lat po oficjalnej dacie wyrzeźbienia posągu. W Gizie znajdują się setki grobowców z hieroglificznymi inskrypcjami sprzed około 4500 lat, ale żaden nie wspomina akurat o tej wielkiej rzeźbie. Jeden z egiptologów, niejaki James Allen, związany z Brown University, podkreśla dość znany fakt, że Egipcjanie nie pisali historii, więc nie mamy solidnych dowodów na to, co budowniczowie myśleli o Sfinksie i jak go nazywali. Z pewnością rzeźba symbolizowała coś boskiego, przypuszczalnie wyobrażenie króla Hefrena. Podobnie symbolika posągu nie jest oczywista, chociaż niektóre inskrypcje z epoki odnoszą się do Akera, boga podwójnego lwa, który siedział u wejścia do podziemi, strzegąc horyzontu, gdzie wschodziło i zachodziło słońce. Sam lew interpretowany jest także jako symbol władzy królewskiej. Słońce w przypadku Wielkiego Sfinksa odgrywa ogromną rolę, co może stanowić pewną poszlakę, ale o tym za chwilę. W kontekście Sfinksa elementem skupiającym największą uwagę jest oczywiście twarz. Ta, choć świetnie zachowana po dziś dzień, została zniszczona przez stulecia wietrzenia i niejednokrotnie stała się ofiarą aktów wandalizmu. W 1402 roku arabski historyk doniósł, że suficki fanatyk oszpecił dzieło, by, tutaj cytat, naprawić pewne religijne błędy. Cokolwiek miał na myśli ten fanatyk, jego zamysł nie powiódł się w pełni, bowiem choć mocno pokiereszowana, twarz Sfinksa nie wygląda najgorzej. Istnieją wskazówki, jak wyglądała ta ludzka twarz lwiego ciała w momencie ukończenia. Wykopaliska archeologiczne na początku XIX wieku pozwoliły odnaleźć fragmenty rzeźbionej, kamiennej brody i emblemat królewskiej kobry z nakrycia głowy. Pozostałości czerwonego pigmentu są nadal widoczne na twarzy, co prowadzi badaczy do wniosku, że w pewnym momencie całe oblicze Sfinksa zostało pomalowane na czerwono. W innych miejscach odnaleziono także ślady niebieskiej i żółtej farby, co sugeruje, że Sfinks był kiedyś, w cudzysłowie, przystrojony w jaskrawe, komiksowe kolory. Nie ma co się dziwić sporym zniszczeniom posągu. Przez tysiące lat piasek zakopywał kolosa aż po ramiona, zostawiając na powierzchni ogromną, bezcielesną głowę. Prób odkopania posągu nie brakowało, bowiem ten padł ofiarą pustynnych piasków już w starożytnym Egipcie. Między łapami Sfinksa znajduje się niezmiernie ciekawy zabytek, tak zwana tablica fundacyjna Totmesa IV, faraona z XVIII dynastii Egiptu, przypadającej na XV wiek przed naszą erą. Stela opisuje historię, w której młody książę Totmes usnął pewnego dnia podczas polowania w cieniu Sfinksa. Ten przyśnił mu się obiecując, że jeżeli młodzian odkopie go z piasku, zostanie faraonem. Pobożny książę uczynił tak, jak mu nakazał Sfinks i jak wiadomo, wkrótce potem został królem. I to właśnie to odkopanie jest pierwszym udokumentowanym wyłonieniem rzeźby z Morza Piasków. Wiadomo także, że takie same prace prowadzono za rządów cesarza Nerona w I wieku naszej ery, gdy prefektem Egiptu był Tiberius Claudius Balbillus. Zarówno wtedy, jak i za rządów Totmesa uzupełniono zwietrzałe ubytki w ciele Sfinksa oraz postawiono przed nim ołtarz. Co więcej, być może to właśnie z powodu piasków znani nam autorzy starożytni, wspomniany już Herodot czy Strabon, nie wspominają nic o wielkim Sfinksie.
Prawdopodobnie nie pisali o nim, ponieważ nie mogli go zobaczyć, gdyż ten najzwyczajniej w świecie leżał zasypany piaskiem. Przez kolejne stulecia wielu podróżników odwiedzało to miejsce, opisywało swoje wrażenia i tezy, jednak dopiero w 1817 roku genueński poszukiwacz przygód, kapitan Giovanni Battista Caviglia, poprowadził 160 ludzi w pierwszej nowoczesnej próbie odkopania Sfinksa. Podczas prac robotnicy nie mogli powstrzymać piasku, który wsypywał się do ich wykopów prawie tak szybko, jak tylko mogli go wykopywać. Egipski archeolog Selim Hassan ostatecznie uwolnił posąg z bezmiaru pustyni pod koniec lat 30. XX wieku. W ten sposób Sfinks wyłonił się w krajobrazie z pustyni i zaczął stawiać kolejne, wynikające jedne z drugich, pytania o swoją przeszłość. Po odkopaniu rzeźby naturalnie musiało paść pierwsze i najważniejsze z nich. Kto odpowiada za tak monumentalne dzieło? Zdecydowana większość egiptologów twierdzi, że to faraon Hefren, bohater naszego odcinka, zlecił wykonanie tego posągu. Co więcej, porównanie twarzy z posągu Sfinksa z ocalałymi do dziś w rzeźbie egipskiej wizerunkami faraona daje poważne argumenty zwolennikom tej teorii, bowiem podobieństwo faktycznie występuje i jest ogromne. Przyjmując tę tezę, mamy imię inicjatora, lecz musimy rozwiązać kolejną zagadkę. Kto wykonał tak ogromną i dokładną pracę? Na tę chwilę mamy w tej materii dwie łączące się ze sobą odpowiedzi. Historia jednej z nich zaczyna się w 1990 roku, gdy amerykańska turystka jechała na koniu po pustyni jakieś pół mili na południe od Sfinksa. Nagle koń zrzucił ją z grzbietu po tym, jak potknął się niską, wystającą ścianę z cegły mułowej. Przybyły na miejsce wybitny egiptolog Zahi Hawass zbadał wystające pozostałości, odkrywając w następstwie wielki cmentarz z czasów Starego Królestwa. Pochowano na nim około 600 osób. Nekropolia składała się m.in. z grobów należących do nadzorców budowlanych, identyfikowanych poprzez inskrypcje z ich imionami i tytułami. Ich miejsca spoczynku otoczono skromnymi grobami zwykłych robotników. To była pierwsza wskazówka, jednak prawdziwym przełomem było odkrycie przez Marka Lennera legendarnego zaginionego miasta. Zarówno Lenner, jak i Hawass już w latach 80. XX wieku zdawali sobie sprawę, że we wspomnianym miejscu znajdowały się jakieś budynki. Ale dopiero po wykopaniu i sporządzeniu mapy tego obszaru zdali sobie sprawę, że jest to osada większa niż 10 boisk piłkarskich, pochodząca z czasów przypadających na panowanie Hefrena. W jego sercu znajdowały się 4 skupiska 8 długich baraków wykonanych z cegły mułowej. Każda konstrukcja miała elementy charakterystyczne dla zwykłego domu: ganek z kolumnami, platformy sypialne i kuchnie. Budynki zostały powiększone, aby pomieścić około 50 osób śpiących obok siebie. Lenner mówi, że koszary mogły pomieścić od 1600 do 2000 pracowników lub więcej, gdyby pomieszczenia sypialne znajdowały się na 2 kondygnacjach. Dieta robotników, złożona m.in. z pierwszorzędnej wołowiny, wskazuje, że nie byli oni niewolnikami, mogli więc być zatrudnionymi do pracy Egipcjanami z pewnym fachem w ręku. Te poszlaki doprowadziły badaczy do wniosku, że grobowce pracowników z czasów Hefrena są powiązane z powstaniem Wielkiego Sfinksa oraz wzniesieniem piramidy króla w Gizie. Wracając do Sfinksa, kolejnym tematem tej dyskusji jest zagadka, co konkretnie symbolizować miało dzieło, lub lepiej, jaką funkcję miało pełnić. I tutaj rozbieżnych od siebie tez nie brakuje. Podczas prac wykopaliskowych wspomniany już przeze mnie Lenner, wybitna postać w dziedzinie badań historii Egiptu, z którego wnioskami i pracami polecam się zapoznać, odkrył, że przed Sfinksem widoczne są resztki dawnych murów świątyni poświęconej kultowi Sfinksa. Otaczają one dziedziniec 24 filarami. Plan świątyni rozplanowano na osi wschód-zachód, wyraźnie zaznaczony przez parę małych nisz czy sanktuariów. Szwajcarski archeolog Herbert Ricci, który badał świątynię pod koniec lat 60., doszedł do wniosku, że oś symbolizuje ruchy słońca. Linia wschód-zachód wskazuje, gdzie słońce wschodzi i zachodzi 2 razy w roku w czasie równonocy, w połowie drogi między środkiem lata a środkiem zimy. Ricci argumentował dalej, że każdy słup reprezentuje godzinę w dziennym obiegu słońca. Co więcej, Lenner zauważył coś jeszcze bardziej intrygującego. Mianowicie, jeśli staniesz we wschodniej niszy podczas zachodu słońca w trakcie marcowej lub wrześniowej równonocy, zobaczysz niesłychane zjawisko astronomiczne.
Słońce wydaje się zapadać w ramię Sfinksa i dalej w południową stronę piramidy Hefrena na horyzont. W tym samym momencie zarówno cień Sfinksa, jak i cień piramidy, czyli dwa wielkie symbole kultu króla, stają się połączonymi sylwetkami. Wygląda na to, że sam Sfinks symbolizował faraona składającego ofiary Bogu Słońca na dziedzińcu świątyni. Hawass sugeruje, że rzeźba przedstawia Hefrena jako Horusa, czczonego przez Egipcjan królewskiego sokoła, który składa dwiema łapami ofiary swojemu ojcu, Hufu, wcielonemu jako Bóg Słońca Re, który wstaje i zasiada w tej świątyni. Równie intrygujące jest to, że Lenner odkrył, że kiedy stoi się w pobliżu Sfinksa podczas przesilenia letniego, słońce wydaje się zachodzić w połowie drogi między sylwetkami piramid Hefrena i Hufu. Scena przypomina hieroglif Akhet, co można przetłumaczyć jako horyzont i co więcej, hieroglif ten symbolizuje także cykl życia i odrodzenia. Jeżeli okazałoby się to zamierzonym działaniem starożytnych budowniczych i jeśli egiptolodzy mają rację, to matematycy, architekci i astronomowie Hefrena musieli posiadać ogromną wiedzę o działaniu i cyklach Słońca oraz ruchu ciał niebieskich, bowiem taki mechanizm łączący zarówno piramidę Hefrena, Sfinksa, Cheopsa, jak i świątynię wymagał posiadania ogromnej wiedzy z każdej z wymienionych dziedzin nauki. Lenner opisuje kompleks jako wizję kosmicznej maszyny, która miała na celu okiełznanie mocy Słońca i innych bogów, w konsekwencji doprowadzając do wskrzeszenia duszy faraona. Ta przemiana nie tylko gwarantowała życie wieczne zmarłemu na ziemi władcy, ale także podtrzymywała powszechny porządek naturalny, obejmujący przemijanie pór roku, coroczne wylewy Nilu i codzienne życie mieszkańców. W tym świętym cyklu śmierci i przebudzenia Sfinks mógł reprezentować wiele rzeczy, na przykład wizerunek zmarłego króla Hefrena, Boga Słońca wcielonego w żyjącego władcę, czy mógł być strażnikiem podziemi i grobowców w Gizie. Tez w zależności od podejścia nie brakuje. Niemniej potwierdzone zjawiska naturalne nie są przypadkowe i zasługują na wielokrotne podkreślenie oraz uznanie. Kompleks piramid w Gizie to nie dzieło przypadku, tylko starannie zaplanowane przedsięwzięcie, którego rozmach robi niezwykłe wrażenie po dziś dzień. W kontekście Wielkiego Sfinksa paradoksalnie najwięcej zawdzięczamy niszczycielskiemu piaskowi, który jak na ironię znacznie wyniszczył posąg, ale jednocześnie spowodował, że ten zachował się do naszych czasów w całości. Badania nad posągiem trwają i nie wykluczajmy, że w przyszłości poznamy kolejne szczegóły lub nowe odkrycia związane z tą rzeźbą. Najczęstszą teorią dotyczącą Wielkiego Sfinksa jest teza, że Sfinks jest starszy niż podają oficjalne źródła. Padają także zdania, że rzeźba jest starsza od całej cywilizacji egipskiej. Z tej teorii wyrastają dziesiątki innych koncepcji, a zdecydowanie najbardziej kontrowersyjną jest ta o powiązaniu Sfinksa z zaginioną cywilizacją Atlantydy. Teorie te wyniknęły z tez m.in. egiptologa de Lubicza, który stwierdził, że Sfinksa nie zniszczyły wiatry i piasek, tylko woda i to woda morska, bowiem Sfinks pochodzi z dna oceanu, a co za tym idzie, powstał wcześniej niż się zakłada, będąc namacalną pozostałością zaginionej, zaawansowanej cywilizacji. Według jeszcze bardziej kontrowersyjnych głosów, erozje te powstać miały w momencie wielkiej powodzi gdzieś w okresie od XV do X tysiąclecia przed naszą erą. Przyjrzałem się bliżej temu tematowi z niemałym zaciekawieniem. Słowem wstępu odpowiem na pytanie z tytułu filmu. Faktycznie, dowiedziono, że na Sfinksie znajdują się erozje i ślady działalności natury sprzed czasów wyrzeźbienia lwa z twarzą Hefrena. Egiptolodzy słusznie twierdzą, że płaskowyż Gizy poprzecinany jest wieloma pęknięciami lub stawami sprzed milionów lat i że szczeliny takie jak ta na ścianie obudowy Sfinksa mogą być wytworzone tylko przez wodę, głównie pochodzącą z opadów, co wpływa na ostateczny wiek Sfinksa. Jednak pamiętajmy o tym, że Sfinks to przede wszystkim skała, a nie budowla. Dorobiono rzeźbie z kamiennych bloków ogon, bowiem macierzystej skały brakowało do wyrzeźbienia tej części ciała, jednak skała ta znajdowała się tam setki tysięcy lat wcześniej i powstanie takich śladów było nieuniknione. Geolodzy na ogół zgadzają się, że przynajmniej część erozji miała miejsce przed wyrzeźbieniem Sfinksa. Woda najprawdopodobniej przesączyła się przez naturalne szczeliny w wapieniu, zanim wyrzeźbiono Sfinksa, powodując, że ściany wybiegu rzeźby wyglądały tak, jakby zostały wyrzeźbione znacznie wcześniej niż były w rzeczywistości.
Dodatkowo słaba jakość wapienia zwiększyła podatność na występowanie i powstawanie znacznej erozji. Na tę chwilę ustalono, że nie ma dowodów geologicznych sugerujących, że Sfinks został wyrzeźbiony wcześniej niż jakiekolwiek inne pomniki na płaskowyżu w Gizie. Sfinks jako skała jest zatem starszy od cywilizacji egipskiej, jednak Sfinks jako rzeźba jest już prawdopodobnie owocem jej zaawansowania. Choć teoria ta może niektórych nieco rozczarować, takie na ten moment są fakty przedstawiane przez naukę. Nie porzucajmy jednak tego tematu zbyt szybko. Spójrzmy na klimat Egiptu za czasów IV dynastii, bowiem jest to temat, który zaintrygował Was w komentarzach i który również rzuca nowe światło na temat tej rzeźby. Szczególnie dużo zamieszania do badań wprowadziły tezy Roberta Shocha. Po zbadaniu dokładnej geologii ogrodzenia przy piramidzie i Sfinksie, Shoch doszedł do wniosku, że najbardziej widoczny efekt wietrzenia spowodowany był długotrwałymi i intensywnymi opadami, co udowadnia ponadto rozwinięty i pofałdowany pionowy profil na ścianach obudowy rzeźby. Następnie stwierdził, że cech charakterystycznych dla erozji Sfinksa nie znajduje na innych powierzchniach skalnych w kompleksie piramid w Gizie. Inni geolodzy nie zgadzali się z tymi twierdzeniami, argumentując wystąpienie różnic spowodowanych innymi siłami oddziaływania erozji lub ich specyficzną kombinacją. Shoch twierdzi ponadto, że ponieważ ostatni okres znacznych opadów zakończył się pozornie między końcem IV a początkiem III tysiąclecia przed naszą erą, konstrukcja Sfinksa musiała powstać około 5000 roku przed naszą erą lub jeszcze wcześniej, aby erozja znalazła uzasadnienie w opadach. Najnowsze badania geologiczne i archeologiczne sugerują jednak, że występowanie intensywnych opadów deszczu na terenach starożytnego Egiptu występowało aż do końca okresu Starego Państwa, czyli do około 2200 roku przed naszą erą, więc Sfinks śmiało mógł ulegać erozji już po wyrzeźbieniu. Na uwagę zasługują także badania przeprowadzone przez niemieckich klimatologów z Uniwersytetu w Kolonii, które sugerują, że zmiana klimatu z wilgotnego na znacznie bardziej suchy mogła zakończyć się stopniowo od około 3500 roku do 1500 roku przed naszą erą, czyli aż o ponad 500 lat później niż dotychczas uznawano. Mark Lenner uważa, że ta zmiana klimatu mogła być odpowiedzialna za silne wietrzenie Sfinksa i innych charakterystycznych budowli IV dynastii. Po przestudiowaniu próbek osadów w Dolinie Nilu, jedna z geologów Uniwersytetu Cambridge stwierdziła, że zmiany klimatyczne w regionie Gizy mogły rozpocząć się na początku Starego Państwa, a klimat suchych, pustynnych piasków zaczął się de facto dopiero pod koniec tej epoki. W kontekście takich badań trudno mówić o argumentach potwierdzających teorie sugerujące, że legendarna rzeźba pochodzi od innych cywilizacji, czy też została wykonana wcześniej niż się dziś sugeruje. Badania nad klimatem trwają dalej, jednak teza o intensywnych opadach za czasów pierwszych władców IV dynastii, które sprzyjały rolnictwu i gospodarce kraju, znajduje swoje potwierdzenie w późniejszych wydarzeniach. Sugeruje się bowiem, że stopniowe osuszanie się klimatu podczas rządów następców Hefrena doprowadziło do pogorszenia się stanu całej gospodarki i było jednym z czynników, które doprowadziły do kryzysu pod koniec panowania tej rodziny królewskiej. Rządy Hefrena trwały stosunkowo długo i władca ten stał się dla historii zarówno Egiptu, jak i świata niewątpliwie nieśmiertelny. Dwie wielkie budowle, które przypisuje się właśnie jemu, już na zawsze połączone zostały z jego nazwiskiem. Kontrowersje wokół Sfinksa są i będą się pojawiać, bowiem wątpliwości w historii Egiptu nie brakuje i faktycznie wiele pytań wciąż pozostaje bez jasnych odpowiedzi. Wydaje się jednak, że Sfinks, podobnie jak piramida imienia króla, są rezultatem woli i pomysłów tego wielkiego władcy. Osobiście ubolewam, że nie dysponujemy większą wiedzą na temat polityki zagranicznej króla, jednak wraz z kolejnymi dynastiami mgła niewiedzy nieco się rozjaśnia i losy polityczne zarówno władców, jak i kraju przez nich rządzonego stają się coraz wyraźniejsze. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jakie głosy dotarły do Was i jakie Wy macie zdanie na ten temat. W kolejnym materiale kończę temat IV dynastii i przedstawię Wam okoliczności jej upadku. Chciałbym iść z tą serią już trochę dalej, zrobić więcej animacji. Ostatnie odcinki były bardzo opisowe, zawierały dużo zdjęć, jednak mowa tutaj o wielkich budowlach egipskich, więc taka formuła była po prostu konieczna.
Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, w tym odcinku to wszystko. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków z tej serii, tak jak wspomniałem, link do całej znajduje się w opisie. Znajdziecie tam również odesłania do innych serii i pojedynczych filmów na kanale, które zrobiłem w przeszłości. Także dziękuję bardzo za uwagę, widzimy się i słyszymy niebawem. Trzymajcie się.